Inniu tá hartar gá céad seasca scoil fud fad na tíre ag glacadh páirt in gaeilge 24. Is dúshlán de chuid chunran na gaeilge in a gahan bonscoilena agus manscoilena an lá ar fad ag caint as gaeilge fiú mur gaeilscoil iad. Imlíana tá Scoil Mhuire Knockavilla ag glacadh páirt san fheachtas agus tá mis an sáil a fáil amach céir atá ar ban acu don lá mór. Inniu tá méid ag caint a scoile agus ag imret cluichí don lá ar fad. Ceapann go ceart dúin gaeilge a leabhar níos minice an éireann, mar tá sé tábhachtá gaeilge a cumad beo. Tá spreagtha is gaeilge a úsáid a taobhann muid den scoil, mar hampla le mo clán sáile le mo carda ag isteach leis an radio agus ag fécint ar cluiche ar TJ4. Tá an iireach déanta ag na daltaí anseo leis an gaeilge agus iad ag tuairt féúchán gaeilge 24. Te spruch an achtas ná daoine a bhealach i drón teanga agus is léir go sin déanta anseo sa scoil. Tá chun na gaeilge ag siúl go gabhróg gaeilge 24 agus fheachtas eile le líon na gaintóirí gaeilge a bhéadú sa tír agus go glacadh níos mó daoine páirt san achtas gach uile bhliain. Seán Scoil Mhuire Knockavilla.